Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints, eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganerie erangi yaiga ase eduka eyeiga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kipi kinachokusababisha ukose imani na mimi? Hivyo vitendo vyako. Kwa hiyo ndio maana umeamua kunificha kama mkeo anaumwa. Eh? Unasemaje? Nilichokuambia nimemaanisha. Mimi ninachotaka ni kupona kwa mdogo wangu na si vinginevyo. Kwa hiyo shemeji, tekeleza ulichoambiwa. Ah. Mm-mm. Shemeji, yaani mimi kuongeza mke wa pili ndiyo tiba ili mke wangu aweze kupona? Sasa hii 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 ni dawa au ni masharti? Mimi sikutaki kukuoa wewe kwa sababu ya kufanya mapenzi. Lengo la mimi kukuoa wewe ili kumponya mke wangu ambaye ni mgonjwa. Una uhakika ukinioa mke wako atapona? Na asipopona je? Rituko ria gatano na rimo omotienyi noyo okianda omwaka noyo bwe chiribu bibere emerongo ebere na etano. Masoge naende omwancho omorigereria gose omogaso omuya korogete ase nekia Getembe TV. Ekionga chinsa isano na ibere ase enchera ya obweng'e inche ngoro Catherine Nyaboga naboigo Mike Wis korwa estudio ya Kabenera kwanekea buna chibichi echi na amariogi ngoikera chire ase enchera ere y'oboikeranu kegima ikaranso eke obe naintwe goika omoerio tokomanye buna atoikeire gose buna agenderete gotoikera korwa chinkongo ao chi'ense naboigo isiko y'ense ya Kenya. Mwanche morigereria ngoinyore buna Facebook noo tore buna Getembe TV, naboigo ensemo eria ya YouTube noo tore buna Getembe TV, kaba naintwe goika omoerio. Na togochaka buna enchera eyemo y'ogosira abasae koegenderera ase obogima bwabo bwa kera rituko, eserekari nigo yaretire omoroberio omanyekaine buna Nyota gose National Youth Opportunities Towards Advancement ase erio gokonya abasae abwo. Mowaziri bw'oborendi bwa ime, omosike Onesmus Kipchumba Murkomen, nigo akwaneire omoroberio oyio o Nyota ase atebire gose omowaziri bw'oborendi bwa ime, omosike Onesmus Kipchumba Murkomen nigo akwaneire omoroberio oyio orengete goikera abasae emilioni eyemo ime y'ense ya Kenya ase kera ewodi abasae emerongo etano na ebere barachie gokonyeka ne chishilingi chilibu emerongo etano ase kera oyomo erio gokora obonchoreria. Gokwana korwa ekaunti ya Marsabit, Kindiki nigo. nigo atebete gose Kipchumba nigo atebete abasae bande nigo barairwe naboigo banyore amaorokerero na eserekari erio banyore amaigerio arabakonye anene mono ase chisector ao buna enchera eyemo ya ogokonya abasae kwegendereria naboigo gosoa ase chinsemo ao ao. Kuna program yenye rais anaendesha ya Nyota ya kufikia vijana elfu vijana 1,000,000 kila ward, ambao watu vijana 70 wanapata faida ya shilingi 50,000 ya kujifanyia biashara yake. Pia kuna vijana watachukuliwa hapa ambao walimaliza form 4 lakini hawafiki university, watapelekwa training ya training na serikali, na unapelekwa training kwa kazi. Unapelekwa kama wewe unataka mambo ya plumbing, unapelekwa kwa plumbing company, alafu unaandikwa kazi na serikali inalipa siku miezi 6 ukiwa kazini, alafu wewe unakuwa trained kwa hiyo kazi in the hope that after that training unaweza pata sasa kuandikwa kazi katika sehemu hiyo na sehemu zingine. We have a comprehensive program for youth development under the Nyota program. And as a former minister of youth, I know very well what Nyota is all about. And I know that the government wants to reach every part of the country. Inataka kufikia kila mahali ya nchi yetu, katika kila ward, na vijana 70 watafaidika kwa kila ward in all the 1,450 wards. Na nawarai vijana wote wajitokeze, waandike proposal yao inayofaa, wakuwe supported na serikali na shilingi 50,000. Wale ambao wanaenda in job training wapelekwe training katika sehemu zote, ndio tuweze kupatia vijana wetu nafasi ya kikazi. Ria omurobiri oyo onyota korwa ekaunti ya Nyamira amegerio igoro ya omurobiri oyo onyota gose National Youth Opportunities Towards Advancement nigo agenderete gokorekana ase chiabisi chiebunge ya West Mugirango ekaunti oyo ya Nyamira. Morobiri oyo samegeria ayo nigo agenderete korawa nere omosolista General ime ya Kenya omosike Shadrack Mose oyo otebire buna omurobiri oyo iga nigo orengete gochia kobasira abasae baria baikire emiaka 15 na 3 goika 35 nabo igo baria bare noborema korwa chiward chionsi. Kobotikana nayo nigo omosolista oyo aenekia buna eserekari nigo ebegete chishiringi chibilioni 500 ensemo ase ogochia gosira abasae abwo nabo igo baria bamenyete noborema. We are gathered here today for a cause that resonates deeply with our aspirations of the youth of Kenya, the national youth opportunities towards advancement of the project, Nyota. Why we are here to make sure that we send the right message to our youth, and it will also give you the guidelines, meaning the youth who qualifies between which ages and the PWDs. There's the youth between 18 and 29, and the PWDs, people living with disability below the age of 35 years. The Nyota project is a landmark initiative by the government of Kenya aimed at transforming the livelihoods of the vulnerable youth. Over the next 5 years, Nyota will create employment opportunities, enhance income generation, promote savings among the youth population. The project is designed to unlock the vast potential of our youth by equipping them with practical skills, business support, access to opportunities that elevate them from job seekers to job creators. It is a strategic response to the growing need for inclusive youth empowerment, particularly at the grassroots levels. The project is aligned with our national development goals and the bottom-up economic transformation agenda, focusing on harnessing the creativity, the energy, and the resiliency of our youth. I am sure on a daily basis, in your respective, sub-locations, locations, and even sub-counties, we see very enterprising young people. They may not have a formal education, they may not have acquired degrees or what have you, but when you look at them, they are talented, they have some skill that we need to harness. And with this support, with this grant, I have no doubt in my mind that we will be able to engage our youth in a very productive way. Bwense Professor Abraham Kithure Kindiki nigo arabarai bande korwa eserekari gochia ase ekaunti ya Garissa erigokonya abaonchoreri b'echiro ya Garissa abwo banyorete ogwakwa kw'omorero ase echiro eywo. Kindiki nigo amotogia omowaziri bw'obochenu omosike Aden Duale ase emeremo agenderete gokora ase ewizara eywo y'obochenu. Tumekuja hapa kuchanga kwa sababu ya soko yetu ya Sugbugdi ambayo ilipata ajali ya moto, na mliona ya kwamba siku ile hiyo soko ilichomeka. Siku hiyo hiyo rais alituma waziri wake wa mambo ya special programs ule Geoffrey Ruku akakuja hapa the same day. Ni kweli si kweli? Si ile soko ili, ile siku soko ilisomeka, si mliona waziri wetu ametumwa hapa hiyo siku? Hiyo ni kumaanisha ya kwamba rais anawajali na leo ametutuma hapa, mimi Mheshimiwa Duale na wale waheshimiwa wengine na Mheshimiwa Deko ambaye anaongoza wale waheshimiwa wengine, ili tuchangie wale ambao waliathirika na hiyo moto, tuwasaidie wapate pesa ya kuendelea na biashara. Na kwa sababu tumetumwa hapa na rais ambaye pia alituma waziri siku ile ya moto, na sasa ametutuma hapa tukuje tuwasaidie. Kwa sababu ya hiyo tunasema rais aendelee kufanyia Wakenya kazi, na yeye ni tutam kwa sababu anakumbuka watu wake. Na mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Aden Bare Duale kwa kushikilia serikali ya William Ruto kwa miaka mingi, kwa kusukuma ajenda ya serikali na kufanyia taifa la Kenya kazi kwa bidii kama mbunge, kama kiongozi wa wengi, kama waziri, na sasa hivi ndiye anashikilia pale katika wizara yetu ya afya, na anafanya kazi nzuri kuondoa makateos, kupigana na wakora, kufukuza wale wakora wanaiba pesa wa wagonjwa. Yeye ndiye anasaidia rais kwa mambo ya Taifa Care ya kuleta huduma ya afya. Mowaziri bw'obochenu omosikei Aden Duale nigo akwanera esekta y'obochenu imbe y'ensi ya Kenya gokwana imambia rero korwa ase omosangererekano oyo orawanere omokonyi omorai bwense Professor Abraham Kithure Kindiki me ekaunti ya Garissa nigo Duale ateba mobaro omonene bwa abasubati nigo ogosiria amagima abo chingaki bakogongia ase chinyagitari ase asaba okobwatana gati ya serikali abanainchi nabo igo chikanisa erio gokiania amakweri ayo chingaki abasubati bakogongia ase ensemende nigo aboria abanto koenekia buna abana babo anene mono baria bare inse ya emiaka etano nkonyora bare chichancho chionsi. Members of parliament have been very firm. They have been very firm, they have been very clear on why we, the people of Northeastern Province, must support President William Ruto. Ya mwisho, Your Excellency, kabla sijakualika, maternal mortality rate in Kenya is very high. Wamama wengi wanakufa wakienda kujifungua, na hiyo haikubaliwi kikatiba, kidini, kibinadamu. Mama akienda kujifungua hospitali si mgonjwa, anaenda hospitali akiwa na afya, akiwa na furaha, ili aende hospitali ajifungue, apate mtoto, atoke hospitali akiwa amefurahi. And we are asking the collaboration of all our county governments and national government and citizens and faith-based, viongozi wa dini wote tushikane. We will not allow, under the leadership of President Ruto and Deputy President Professor Kindiki that Kenya's maternal mortality rate is one of the highest in our region. Kenya has the best healthcare system. We are number 2 in Africa, but we are not doing very well on maternal mortality, on child death. We must vaccinate all our children before the age of 5 years. Abarai ao ao abwo barenge nomokonyi bw'omorai bw'ense ane mono korwa eserekari, gati yabo omoseneta o Kericho omosike Aaron Cheruiyot, omojumbe bw'abare abange omosike Kimani Ichung'wa, oyio boigo ore omojumbe o Kikuyu, naboigo omosike Japheth Nyakundi, nigo bamochia oyo okabeire omokonyi bw'omorai bw'ense omosike Rigathi Gachagua ase chinkwana chiaye abeire gakobwatokana mono igoro y'abanto b'orogongo orwo rwa North Eastern. Jana nimekasirishwa sana. Kuna mwendawazimu mwingine tulifukuza kwa kazi na sasa kichwa imeharibika zaidi. Ati jana anasema tangu rais aondoe ile maneno ya vetting, ati nchi ya Kenya imekosa ladha. Waja nikuambie wewe wazimu kutoka wa Munyoro, kama kuna mtu amekosesha Kenya ladha ni wewe na hiyo ukabila yako, wewe na hiyo ubaguzi yako, wewe na hiyo wizi yako ndio imeharibia Kenya ladha. Wakenya wengine wanafurahia kuishi kuwa kitu kimoja. Mambo ya kubaguana ati kusema ati lazima tubague wananchi wengine na wengine wanafurahi, hiyo maneno rais amesema iondolewe. Tunataka sheria ile inatumika Garissa itumike Nairobi pia. Kiongozi yeyote anayekuja kubagua watu kwa msingi wa ukabila, huyo ni adui ya Kenya na ni adui ya dunia mzima. Kama iko watu watashusha hadhi ya passport ya Kenya, sio wa Somali kupata kitambulisho, sio wa Somali kupata passport ya Kenya. Wale wanashusha heshima ya nchi ya Kenya ni wewe ukiwa kiongozi mwenye akili ndogo, kwenda huko nje, kwenda kwa runinga kuongea mambo chafu ya kubagua Wakenya wengine na kuharibu jina la nchi ya Kenya. Wewe ndiye mwenye akili ndogo, wewe ndiye unashusha hadhi ya passport na heshima ya Kenya kwa dunia mzima. Na yule mtu mwingine ambaye ni mkabila ambaye alipokuwa naibu wa rais, yeye aliambia watu wa Garissa, nyinyi hamtoshi, nyinyi hamna shares, nyinyi hamfai barabara, nyinyi hamfai soko. Sisi tunataka tumwambie. Jana nilisikia tena akisema ya kwamba nyinyi watu ya Garissa ati hamfai kupewa vitambulisho, nyinyi ati ni Al-Shabaab, nyinyi ni terrorist. Sisi tunataka kumwambia hii Garissa, Waislamu wako hapa ni Wakenya kama Wakenya wengine, wanapaswa kupata vitambulisho, wanapaswa kupata barabara, wanapaswa kupata maendeleo kama Wakenya wale wengine. Yeye mimi nataka kumuuliza, Waislamu wa Kenya walimfanyia nini? Mbona anawadharau? Mbona anawachukia? Ekiombe kia borokia gia Kuppet omosike omboko milemba nigo aboririe aborokia gocha amo naboigo gokora gokora emirimo y'eng'encho gokwana korwa egeti gi'echigosoria gia Kasarani chingaki chiogochengera rituko ria aborokia milemba os, nigo omboko atebete osakwanete aborokia b'ebirasi bia ECD abo bakonyora eng'eri enge na koboria eserekari korigereria aborokia abo. Ensemo yende omonyakirogo oyo nigo akwanirete omorobiri o CBE na koboria okoigwana gati ya serikali naboigo aborokia. Last 2, 3, 4 weeks we visited State House and we made very good progress, which we need to hold and follow. For us to achieve that, we must really work as a team. Remember, at home we also left a set of teachers who are suffering. Those are the ECD teachers, Secretary Nat and Secretary Kuppet. Behind the scenes, you'll also go and drag those ECD teachers. They are being paid below the minimum wage. I will not proceed because I've already given you the message. And therefore, the theme of the World Teachers' Day, which is recasting teaching as a collaborative profession, check out for the word recasting. Recasting is refocusing. Collaborative is working together. And then profession is for us. There is great need of working together as teachers of this country. And this goes very well with the CBE, in which not anybody knows everything. We keep learning under that particular curriculum. Let me indicate that there has been spaces of differences, of different opinion of thinking. But it's very important, you as the leaders, especially the two Secretary Generals seated here, remember, I'm happy Wilson Sossion is in the house. Where is Wilson Sossion? Thank you very much. Him and I knows the story of division and war because we fought for the longest time. But we realized collaboration was the biggest thing that could make us achieve what we want to get. We need a CBA done in 2 terms and the other gains that Oyusi spoke about. There are emerging issues which we cannot wish away, but we have a chance to confront them without necessarily polarizing our members, who are our teachers. Riana yokoro ikionga chinsa isano na ibira senchira yobweng'a yomna yande tumira nengo yaretire chiweka chinsa 10. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolire iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere ekampani namba yemo eyekorosia chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomenya seka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao ao nabono mbabwate chirangi chogwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomenteranigwa amaguta yani oil na bwigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri korwase chire chiriguri rike iri gatigati bweka riguri ry'abantu abatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangi yiga ase eduka yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayenyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomenyete use chire chebiasara nchibwatokorerekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumigete chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex ime y'omuchuyi gw'omusongo eyo erang'ene eduka ya Safaricom mwigo nkotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere ang'ene bengi ya Credit Bank asamange bakere simu ase chinamba chabo 01111615 00. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.